Tikulandeni ku Zodiac Exclusive, nthawi imene timakhala ndi alendo osiyanasiyana amene timakambirana nawo nkhani zimene zikuchitika mdziko lino komanso moyo wawo. Ine ndi Franklin Mtambalika, ndikupempheni kuti tikhalire limodzi. Programu yathu ya lero tikucheza ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM, iwowa nda Newton Kambala. Ndi munthu wa business kupatula kuti iwowa ndithu amachita ndale. Tikulandireni programu yathu ya lero. Zomwe kwambiri. Kaya kwambiri. Muliko bwanji wako? Ine ndili bwino. Inu muli bwanji? Ndiliponso bwino. Zomwe kwambiri. Papita nyengo mutaoneka ndithu kumbali ya kuti makapikisana nawo ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM. Tikupa zoti miyezi ndithu pafupi isanu ndi umodzi yadutsa chichitikireni chisankho chimene chicha. Sindikudziwa kuti moyo kuyenda bwanji kumbali yanu ya ndale. Ndikukumbuka kuti convention imene inachitikadi pafupi miyezi 6 yapitayi, November 2024. Titachoka convention kuja tinakhala pansi nkugwirizana kuti tiyambe umanga chipani, tichipange build chipani chikhale chipani chachikulu kuno ku Malawi. Maganizo amenewo akupitirirabe ngakhale lero, njifake mukuona kuti tonse amene nakapikisana kumene kucha tigwirira ntchito limodzi. Ndi cholinga chimodzi choti Malawi adzapindule ndi chipani cha UTM patsogolopa. Chiganizo choti amene makapikisana ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM mutha kubwera pamodzi nkutera kuti yayi ndifana banja limodzi tiye tizipita chitsogolo. Chinabwera liti? Chiganizo chimenecho chinabwera tisanachite ngakhale convention ija. Tinagwirizana kuti mpikisano umene tikapanga uku amene angawina ndi munthu mmodzi, koma tonse ndifa UTM, ndipo funika kuti tikamaliza convention tizagwira ntchito limodzi yomanga chipani cha UTM. Si chiganizo cha nyowani yayi. Tinagwirizana ngakhale mmene timapita ku convention kuti tikuyenera kudzagwira ntchito limodzi tikamaliza convention. N'chifukwa chake panopo tonse tagwirana manja kuti tithandize Malawi m'dziko muno. Ndinu mmodzi mwa akuluakulu amene anayambitsa nawo chipani cha UTM. Nthawi imeneyo tikutchedwa United Transformation Movement. Kukhala mmodzi mwa akuluakulu chabe mchipani osati mtsogoleri. Mmamva bwanji pano? Mmene chipani chimayamba, ine ndinali mmodzi mwa anthu amene tinayamba chipani chimenechi. Anthu ambiri amaona ngati chipani chinayamba 2018, koma chipani chinayamba 2015. Mmene timakambirana mapulani yoti tikhale ndi chipani chimenechi. Tinakhazikitsa kacha yake ya chipani chimenechi nthawi imeneyo. Ndi kacha yofuna kuti chipani chimenechi chisakhala ndi dera limene anthu ambiri amanena zipani zawo kuti chipani ichi stronghold yake ili kwakuti UTM is a national party. Imachokera kunsanje mpaka kuchitipa. Cholinga chake nkuti pange United Malawi chifukwa chili United Transformation. Tofuna kuti pange transform miyoyo ya Malawi kupita patsogolo. Ku Malawi kuno zipani zambiri anthu akuzigwiritsa ntchito ngati ma business yongofuna kupezerako ndalama iwo amene ali atsogoleri azipanizo. Koma UTM cholinga chake si chimenecho. Cholinga cha UTM nkuti Malawi tsiku lina adzasipera okoma. Tsopano inu ngati munthu amene munayambitsa nawo chipani ichi mwati ganizo loti yayi tipita chitsogolo ngati ana banja limodzi lidabwera before November ku convention last year. Inu bwanji simunayimike manja kuti yayi amene apezeka kuti akapikisane ine ndasapota amenewo nchifukwa chani mudakapikisana nawo? Nchifukwa choti mafunsa kuti afuna atadziwe kuti tindakhala bwanji. Nchifukwa choti nthawi imeneja amene ndimaona kuti ndikuyenera kutsogolera chipani ichi ndine nthawi imeneja. Koma zimatengera kuti anthu ambiri ku UTM aganiza zotani chifukwa tinapita ku convention. Osati yemwe anali vice president nthawi imeneja Dr. Michael Usi. Nthawi imeneja Dr. Michael Usi nkuti atanena kale kuti sali ndi interest yokapikisana nawo convention. Dr. Michael Usi amene anali vice president wa chipani ichi, koma zochita za iwo zinasiyana ndi mmene akufunira eni ake a chipani a Malawi. Chifukwa cha zimenezo iwo anatsala sanapita nawo convention. Amene napita convention na amene tufuna tichite implement maganizo ya Malawi kuti tsiku lina nawonso Malawi adzapindule ndi chipani cha UTM. N'chifukwa chake tinakapikisana anthu ngati mukukumbuka tinali anthu 4 amene nakapikisana ku chipani kuja. Timapikisana aliyense akuganiza kuti awina ndiyeyo, koma timadziwa kuti wowina akhala mmodzi. Ndipo ngati mungakumbukire nthawi nake inu nomwe mukundilankhula
nakuuzani kuti amene ndikawine ku convention ndine chifukwa ndimakhulupirira nthawi imeneyo kuti ndikawina ndine. Munali ndi chikhulupiriro chonse kuti mukapambana? Ndani chikhulupiriro chonse kuti ndikapambana, koma zinthu zinasintha. Anapambana Dr. Kabambe. Pakali pano tikuwapanga support Dr. Kabambe ngati mtsogoleri wathu wa chipani cha UTM. Munavomereza bwanji chitachitika chisankho ichi? Chitachitika chisankho chija tinavomereza kuti mali zasatuluka. Mmene ayendera ndizosonyeza kuti Dr. Kabambe amene atakhale president wa chipani. Tinagwirizana zoti tonse mmene tinakambirana chisanachitike chisankho tizagwira ntchito limodzi. Tinakhala pansi kuti tigwira ntchito bwanji. N'chifukwa chake mwina munamva kuti pali maudindo ena amene anthu anangopatsidwa kuti tikhale limodzi ngati ana banja limodzi. Osada ku convention aje. Osada ku convention. Ngoti ayi tabwerani tikulebe ntchito limodzi. Ngati neyo panopo ndine chairman wa Presidential Council ya chipanichi ndamene ndikukhala mu office ya president kumapanga advice zonera uchita. President Kabambe mukaona kuti apanga ziganizo zawo zimakhala zoti taziphika ife a Presidential Council tagwirizana kuti tikuyena kupanga zinthu motere kuti amalawi apindule. Pakakhala kuti anali ndi ganizo lina limene tikuona kuti amalawi sangapindule nalo timalankhula kuti ya tisapanga choncho. Kaja chipani chathu tufuna kuti kutsogolo kuno amalawi adzapindule zimene ife taganiza kuti zikozothandiza amalawi ndizi. N'chifukwa chake panopo ngakhale mutati muone manifesto yathu mmene akuyinenera Kabambe. Akuyinena mofunafuna kuti amalawi ngakhale malawi osakutsitsa kumudzi adzapindule ndi UTM. Ena nthawi imene munkachita campaign yoti mukupita ku convention imeneyi ankatilo kuti atufuna kuti masomphenya amalemu Dr. Saulos Chilima yemwe adali mtsogoleri wa chipani chimenechi apite chitsogolo. Ndi zimene mukukhazikitsa pakali pano ngati chipani mukalekeza ndi zimene munkaganizira nthawi imeneyo zikugwirizana? Mutati mutitsatire bwinobwino tikamazungulira kulankhula ndi anthu muona kuti cholinga cha UTM sinasinthe. Tikuyesetsa kuti tipange zimene mtsogoleri wathu wakale Dr. Chilima anatiphunzitsa kuti tikuyena uchita kuti amalawi apindule. Zimenezo sidzasintha chifukwa chake panopo tikupanga emphasize kwambiri kuti tikupanga SKC legacy. Mwina munamvaso poseyedwa apa kuti kunali mwambo umene anapanga Mayi Chilima okhazikitsa foundation ya malemu Chilima. Zimenezi zikuchitika chifukwa choti tifuna Dr. Chilima adzakumbukidwe m'dziko la Malawi muno mpaka kalekale. Tidzafuna kuti anthu adzamutchule ngakhale ana amene asanabadwe adzadziwe mbiri yake mpaka kalekale. Nthawi imeneyo izakhala nthawi yotinso anthu akupindula chifukwa cha zochita cha UTM. Mwina pamene potisakhazike chifukwa paja ndikukumbuka kuti invitation yake inavuta kumbali ya chipani. Mukudziwapo kuti chidachitika nchiyani nthawi imeneyi imene ankakhazikitsa bungwe limene lichi? Panali anthu ochepa amene ankaona kuti sakuyenera kubwera ku function imeneyi. Kwa tinakambirana ngakhale ineyo Akabambe isanafike nthawi ya function imeneyi ndinapita ukauza kuti 10 tonse tipite. Koma ndi nkhani za ndale zimene amaona kuti sakuyenera kupita chifukwa choti pali anthu ena ake amene ali involved amene amaona kuti sakuyenera kukhala nawo. Mudapita? Ine ndinapita. Ndinali konkuja ndi anthu ena akuluakulu tinapita kumene kuja. Mwina ngati mungakumbuke pali zithunzi zimene mukhozoona kuti ine Dr. Malunga Mayi Makuta tinali kumene kuja ndi anthu ena ngakhale regional governor wa ku north Mayi Nengezeziwa tinali kumene kuja. Ukapanga support function imeneyi. To safe ndifa chipani. Palibe amene anatitana kuti chifukwa chati unapita kumene kuja chifukwa ndi anthu ochepa amene anaona kuti asapita kumene kuja. Njabwe. Tibwere nkhani yathu ya mwina tsogolo lanu pandale. Chifukwa anthu ena akamamba ndale amayambira mwina patali. Mwina kansala kapena phungu wa nyumba ya malamulo komanso kukafikira ngati utsogoleri. Koma ena amangwang'ana udindo wa mtsogoleri wa chipani. Ndi imene mmachitira ndale zanu ngati akambala. Anthu 24 siyana komanso ndi zifukwa zosiyana zochita nawo ndale za active. Ine background yanga ndine munthu wa business. Koma ndinapezedwa ndi anthu amene amamvetsetsa kufunikira kuti dziko la Malawi kukhale proper governance. Tiziyendetsa chuma mokomera aliyense. Amene anandipeza ku office kwanga 2015 kuti tiwene kukhazikitsa chipani chimene chikhoza kukhala ndi kacha yoyang'ana kuti tikonze machidwe a zinthu kuno ku Malawi. Chiyambire nthawi imeneyoyo ndi zimene ife tikufuna kuti tichite ngati UTM. Ine sinakhalepo kansala, sinakhalepo MP. Ndipo maganizo oti ndikhale MP ndilibe. Ngakhale kuti 2019 ninaima koma ninaima chifukwa choti ndinapemphedwa ndi mtsogoleri wathu kuti ndiwene kuyima kwathu. Koma sinkhani sizidakayende. Koma sinkhani yoti ine ndimafuna ndakhala MP m'dziko muno. Ine maganizo yanga kwambiri sinkhani yofuna kuti ndichite kukhala ndi udindo wa ndale.
koma ndimafuna nditapeza mwayi woti ndithandiza Malawi kudzerera mu chipani cha ndale cha UTM. Nde chimene mmaona ndi utsogoleri ku chipani cha UTM kuti mudzathandize bwino anthu amene mayang'ana aja tinene choncho. Ineyo ngakhale tisanachite convention yambuyo ndinalibe udindo liwonse ku chipani, koma ndimaonedwa kuti ndine munthu wamkulu amene ndikhoza machita upangiri wa chipanichi. Nthawi zambiri ndimakhala mu office upanga plan kuti tichite chani kuti chipani chipite patsogolo. Anthu ambiri amaganiza zoti ndi udindo waukulu pomwe ndinalibe udindo liwonse. Sindimang'ana udindo sumene umagwira ntchito pa institution. Ngakhale upanda udindo munthu ukhoza kupezeka kuti upereka upangiri umene ukhoza kuthandizira kuti institution ipite patsogolo. Pano ndinokhutitsidwa kuti mukutsogolera council imene ikulangiza mtsogoleri wa chipanichi Dr. Kabambe. Ine ndinokhutitsidwa ndipo ndikuyamikira kuti Kabambe anaona kuti ine kuti ndipange zimenezi zothandiza kuti nditsogolere council imene ikuthandizira Kabambe upangiri woti chipani chipite patsogolo. Anandika kuti ndikhale lero mtsogoleri wa zimenezo, utanthauza kuti wosamaona luso lake limene ndili nalo loti ndikhoza kuthandizira kuti chipani chipite patsogolo. Chabwino, nde ena nkumaona ngati kuti mwina chipani cha UTM pakali pano ngakhale chili ndi utsogoleri watsopano komabe mudabalalikitsa anthu mkatimo. Ena ali ku zipani zina, ena ali ku magulu omwe mwina afuna alembetsedwenso ngati chipani pakali pano. Ku chipani mumaziona bwanji mphekesera zimenezi? Ineyo kuti namuona mtima sindingaganizire mofulumira pano kuti munthu amene anachoka ku chipani kuti ndani kukayamba chipani china kapena ukalowa zipani zina. Zimene ndimamva ndizokhala ngati zimene timamva nthawi zonse kuti anthu amakhoza kuchoka chipani chino ukalowa chipani china mwina upeza kuti abwereranso, koma kuti ndikachitonera kuti wakuti tinambalalitsa anathawa anachoka chifukwa choti utsogoleri wasintha sindinganene pano. Dr. Mike Wakusi yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM asanatisiye mtsogoleri wa chipanichi Dr. Saulos Chilima. Nthawi imeneyi adatenga udindo ngati wa mtsogoleri, ndipo mmene mmapita convention kudali kuti iwo aja apanga chiganizo kuti sakapikisana nawo koma adayambitsa gulu. Ena nkumatero kuti mwina ena otsatira chipani cha UTM apita nawo Dr. Usi. Dr. Usi amene mukutchulawo ndikuganiza kuti munthu yekhayo wamkulu amene mungatchule kuti anachoka ku chipani. Ndadabo kuti ngati mungafune kuti upatseni background pang'ono mmene zidachitikira SKC adakali ndi moyo. Ine pa 3 May 2024 nali ku Johannesburg. Usi anandiyimbira foni kundifunsa kuti afuna tikumane chifukwa choti pali milandu imene ikukambidwa pa group yathu ya WhatsApp ya NEC ya UTM. Atakadandaula kwa Dr. Chilima iwowo kuti anthu akundinena, Dr. Chilima anauza kuti mukumane ndakambala. Mmene ndakuzirani muja kuti nthawi imene ndinalibe udindo liwonse. Koma anthu amadziwa kuti zinthu ngati zimene zamene wenu panga manage ndine. Ndi Usi anandiyimbira foni kuti bwana andiuza kuti ndilankhule ndine chifukwa cha zimene zikuchitika pa NEC ya UTM kuti mundithandize. Namuza kuti tili ku Johannesburg ndikabwera tidzakambirana zimenezo. Nkhani zimene amadandaula nthawi imeneyo anthu a NEC zinali mmene amapangira behave Usi. Samapanga behave mofanana ndi vice president wa chipani. Nkhani imene inaine naso mbuyomu Amalawi akuidziwa. Panali nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba inali yoti amafuna ayime UMP ku Chilimba ngati independent. Sizimaoneka bwino. Amafunika kuti akhale pansi pa chipani cha UTM. Amenera uyima ngati wa UTM. Ngati akuona kuti UTM uyo sikupereka value kuti wakhoza wina UMP amenera kutuluka. Kwa chipani chipena amaganiza choncho ngati akufunisisa UMP. Koma anasankha kuti akayime ngati independent kukhalabe vice president wa UTM. Zimenezo sizimaoneka bwino. Tingoyerekeza lero kuchitika convention ya MCP. A president amene ali state president panowa akayime kwawo ngati independent sizooneka bwino chifukwa ni munthu wankulu kuchipaniko. So nthawi imeneyo zidachitika zimenezo kuti wafuna uyima ngati independent, anthu anaona kuti sizooneka bwino, anambo wapa ngati rebuke. Ineyo ngati munthu naona kuti anthu anali ndi point ndithu yoveka bwino. So atayamba wa chita rebuke nkhani inamba ukula ndi pamene anapita kudandaula wa president Achilima. Koma Achilima anaona kuti nkhani imene amene angapange handle ndi Mr. Kambala. Kona iwo anatimbira zinangovuta kuti ntabwera cha ku South Africa sinapita nthawi yayitali ndi mmene machitika ngozi ija a president nkumwalira. Zitachitika choncho anthu anambo athamangitsa Usi ku head office.
chifukwa cha mavuto amene analipo kale suti mavuto anayamba achilima atachoka iyayi ife ndausi ngati UTM zinambika kalekale chifukwa cha amene amapangira zinthu. Komanso ndingakonde kuti Amalawi adzimvetsetsa mutati muone maminista amene anasankhidwa kuchokera ku UTM angapo afika po joina MCP chifukwa choti anzathu ku MCP ku amapanga divide and rule. Anthu amene amafuna maudindo ya uminista kuti akhale nawobe amene akukhala royal to MCP. Anthu ngati mendiline otu uminista sinkhani inasanga kuti ndipitilize royalty yanga ndi UTM. Nikhoza kusutchula pano without permission yawo mwina munamva Mai Nyalonje nawonso anasiya uminista. Nkhani zake ndi zomwezo chifukwa chofuna kupitiliza royalty ndi UTM. Pali yena amene anaganiza zokango joina MCP. Sudi ndausi woka chifukwa chofunisisa ntchito. Anthu 24 siyana. Ine ni madalira kwambiri business, sini madalira ntchito ngati uminista. Ine mbali yanga ndi ya business ndikhoza kukhala opanda udindo wa boma, ndikhoza kukhala osagwira ntchito company nake ifani mapanga business. Chabwino ndi mwachidule kulibe mgawanikano. Kulibe. Kuchipani cha UTM. Kulibe. Munena zoona. Kuchipani cha UTM kulibe. Pano kuti tiyambupanga analyze muona kuti chipani cha UTM kulibe mgawanikano. Murati muonetsetse zipani zonse zimene zimaoneka kuti ndi zikuluzikulu. Kuti titenge the first 5 big parties imene UTM ikupezekamo. Ni chipani chokhacho chimene simumva mphekesera kapena mbiri yonena kuti kulingwirizana. Timagwira ntchito limodzi ngati banja. Kusiyana maganizo kumachitika chifukwa choti pali anthu awiri osalephera kusiyana maganizo koma osati mpaka nagawanika. Chabwino. Tikuona pano makangalika athu thamanga president akulowera uku kuchitisa misonkhano yosiyana ina yakayima mukonzekera pa 16 September. Misonkhano imene tikupanga ija ndikukonzekera pa 16 September tsiku limene kutakhale general election. Tufuna ulendo uno kuti tikhale ndi ma MP ambiri, tikhale ndi makansala ambiri, komanso president ubwere ku chipani chathu cha UTM. Zimene tikupanga padakali pano. President ubwere ku UTM. Ubwere ku UTM. President wa dziko ubwere ku UTM. Zangwirizano. Mgwirizano tikukambirana atu zipani zambiri panopo za ku opposition zakhala pansi kumakambirana za mgwirizano. Tudziwaso kuti ngakhale amene akulamulawa akuyesera kuti azilankhula ndi zipani zina mgwirizano koma zipani zikuakana. Zipani zonse zikuluzikulu zimene ndikunena kuti mwina about 5 mwina mutatichulula ziti ndi ziti. Tikukambirana nda Ford, PP, UDF, even DPP tikukambirana kuti tigwire ntchito limodzi. Chifukwa cholinga chathu zipani zonsezo nichota Amalawi apeze bwino kusogoloko. Koma ndi maganizo oti inu mufuna mukhale pa chiongolero. Zitheka zimenezo. Nkhani imeneyo ndiyoti mmene tikukambirana tiona mmene itathere kutsogoloko. Sinkhani yoti ningangonena pano pali zinthu zambiri zimene timayang'ana tikamakambirana za mgwirizano kuti akhala pasogolo ndi ndani. Pakali pano zimenezo sitinagwirizane koma ukambirana kuti tigwire ntchito limodzi kukuchitika. Ndipo ndine chikhulupirira kuti zichitika zimenezo. Nde zikakhala kuti zavutitsitsa kuti wena afuna muchite mgwirizano koma iwo afuna kuti ndi amene akhale patsogolo malinganaso ndi numbers. Sinanga politics is a game of amati numbers. Nde ino of course mukuthamanga koma akafuna kuti mukhale pambuyo pawo. Zitheka mukutsogolera council ya chipani cha UTM. Ndakuwuzani kuti cholinga chathu ife si maudindo koma kuti tiombole Amalawi. Chimene chili patsogolo ndi chimenecho. Pokambirana pathu tidzakangana zinthu zonse zofunikira kuti tione ngati kagulu ka anthu ofuna kuthandiza Amalawi. Kuti kodi chimene chingathandiza Amalawi ndi chiti. Tidzapanga chimenecho nthawi imeneyo. Nde simudzasamala kuti kamukhala patsogolo kamukhala pambuyo bora mudzathandizire kutumikira Amalawi. Cholinga chathu sukhala patsogolo kapena kukhala pambuyo cholinga chathu nkuti tithandizire Amalawi. Nkhani imeneyo sili pamwamba pa agenda yathu. Pamwamba pa agenda yathu pali nkhani yonena kuti Amalawi apeze mpumulo pa nkhani ya business, apeze bwino manyumba mwawo azigula zinthu zonse zimene munthu amafuna as basics. Pakali pano anthu akuvutika kwambiri mudziwa kuti anthu akugona ndi njala. Zimenezo tikufuna kuti zithe. Sitingalolere kuti tikakamire udindo wina wake pomwe tikudziwa kuti tikachita udindo umenewo sizithandizira kuti Amalawi apeze mpumulo. Ife chimene tikufuna kwambiri kuti Amalawi apeze bwino. Ngati anthu ataona kuti patsogolo pakhale munthu ochokera ku UTM tikhala. Koma ikhala nkhani yoti tikhala tikukambirana nkuona kuti izi zikupanga make sense. Koma ngati patapezeka kuti mmene tikumaliza zikuonetsa kuti pa running mate pamene munthu akatachokere ku UTM tichita zomwezo. Ngati anthu ataona kuti running mate sachokera ku UTM achokera chipani china chake tipanga zomwezo as long as zikhale zinthu zoti zipindulira Amalawi. Fwa kacha
ya UTM nkuonetsetsa kuti amalawi adzapindule ndi ndale zimene zochitika mdziko. Chifukwa tikuchokerapo zakuvutani ngati UTM kuti mfundo zanu zionekere poyera kudzera mu mgwirizano wa tonse ndiye nkumati mwina maphunzirapo ziwiri zitatu pamene tikupita chitsogolo. Pachizungu tikamakamba nkhani yophunzira pochita zinthu timakamba kuti nthawi zonse umapita pa learning curve. Taphunzira zambiri kanthawi kameneka. Panopo tikamachita mgwirizano tidzachita mgwirizano tikudziwa chimene tikuyenera kupanga negotiate. Ndi chani chimene mungabenthulira Malawi pakali pano chifukwa adali nchikhulupiriro kwambiri kudzera mu utsogoleri wa malemu Dr. Saulos Chilima. Ena nkumati kapena mwina UTM nthawi imene chidaya kamoto kamba ka Chilimawo osati kuti anthu ankakonda chipani cha UTM. Nkhani yonena kuti Chilima anapangitsa kuti UTM ayake moto kwambiri si nkhani yoti munthu angachitowuzidwa aliyense amaona. Ndiyoona. Palemu Dr. Chilima anali munthu wosiyana ndi anthu ambiri Malawi muno. Pakali pano ndikayika kuti in the next 5 years tipezanso munthu ngati mmene anali Dr. Chilima. Koma sitingasiye upanga zinthu tikuyenera kupitirizabe ndi agenda imene anayiyamba. Zidzatheka tsiku lake munthu wina wake momakumbukira kuti tinali mtsogoleri amene amachita zinthu molondola, anapereka hope kwa Malawi. Ndipo akanakhala kuti anali ndi mwayi woti tampititsa ku State House dziko lino likanasintha. Tsiku linanso tidzampeza munthu wa mtundu umenewo. Mwati mukukhala pafupi ndi Dr. Kabambi yemwe ndi mtsogoleri wa UTM. Mukamakambirana nkhani zokhudzana ndi mavuto amene Malawi akukumana nawo pakali pano. Mumangana mbali zake ziti komanso kuti mudzawombole ngati mungapatsidwe danga ndi Malawi pa chisankho chimenechi. Mwati mudzawombola motani? Panopo ine ngati munthu wa business ndimayenda maiko osiyanasiyana mu region ino, Zambia, Zimbabwe, South Africa, even Tanzania, Mozambique, kumaona mmene anzathu amachitira ndale. Ndale zakuno ku Malawi pamene zikuvutira ndipo atsogoleri a ndale akangokhala ndi mwayi wa power amayiwala ma institution ena, amayiwala anthu ena amene akuzothandizira kuti chuma chipange trickle down. Ine ndi Dr. Kabambi timakambirana kuti tikangopeza mwayi woti tili ndi Amalawi atipatsa utsogoleri wa dziko lino, tiyambe kuyang'ananso ngati mafumu a dziko lino kuti tapase mwayi woti nawo sakhoza kumachita ma business properly structured. Ni cholinga choti iwo akakhala kuti zinthu zikuyenda bwino athandizenso anthu am'munsi mwawo kuti ma business totally properly structured. Zimene zidzathandizira kuti chuma chiyambe kupanga trickle down kupita pansi kwa munthu ovutikitsitsa. Komanso anthu ambiri amene akuchita nawo ndale m'midzimu amene ali ma structures azipani timapanga ignore. Kutsogoloku ine ndakabambe tikukambirana kuti nzofunikira kwambiri kuti anthu andale amene tikuchita nawo ndale ali ma structures achipani nawonso tapatse uphungu woti akhoza mapanga ma business amene ali ndi nzeru tathandiza kupanga structure bwinobwino ma business amene akhoza kuthandizira kuti chuma chiyambe kupanga trickle down osati chuma tizingozisunga kwa anthu akuluakulu okha andale. Zimenezo zimene zopangisa kuti anthu osauka azisaukira olemera azilemerera azipitira olemera. Kuli ma programs amene akuchitika muno mu Malawi yoti amachitika chifukwa cha ndale osati chifukwa chofuna kutukula anthu. AIP ine ndakhala president wa Chamber of Commerce in Malawi, MCCCI kwa zaka ziwiri. Nthawi imeneyo message yanga yayikulu imene ndimalankhula niyoti AIP tisiye chifukwa choti ndimadziwa kuti ndalama zambiri zimalowa matumba mwa anthu andale, pomwe anthu amene tikupanga target kuti tathandize ndi AIP sakuthandizika. Tikuyenera kusintha program manager tiyambo yang'ana ma program amene akhoza kupindula dziko la Malawi economically. Khani ngati zimenezo ndi AIP kubwera mboma inu mudzayisiya. Actually mukumbukire kuti ine ndinalinso minister la boma ili takhala tikukambirana zonena kuti tizipanga pang'ono phase out. Panopo that's why mwina munamva kuti chaka ichicho anthu amene anapangidwa target anali less than 1 million. Cholinga chake nchoti pange phase out completely AIP ngati dziko. Ndili chikhulupiriro choti olokukanakhala kuti IMCP apitirira September AIP kanachita shrink chifukwa anthu ambiri azindikira zimene anthu ena tinaona zaka zambuyozi kale kuti AIP sikupindulira anthu osauka. Chifukwa choti anthu ambiri aona that's why tikupanga phase out pang'ono. Nchifukwa chake panopo akanakhala kuti olo IMCP akupitirira mu September muno chimene sichichitika mudziwo anthu inu mmene alili anthu m'midzimu. Sichichitika? Boma likusintha mu September. Likupita lipita ku zipani za opposition.
Oh, za opposition. Yes. Osati UDM kuma zipani za opposition. Tanena kuti tigwira limodzi itu. Tukambirana kuti zipani zonse za opposition zigwire ntchito limodzi. Mupangana kuti mulande boma. Osati ulanda tichita zimenezi pa ballot. Ngati pa ballot ipo tikawina ndife chichawo chake nchoti ulanda ndiye utilanda boma mu September. Koma mukangonena kuti ulanda ikhala ngati coup. Situpanga coup. Tipanga vote anthu a Malawi mu September. Mmene a Malawi akulankhulira akufuna kuti boma tilisinthe mu September pa 16. Tikasintha boma pa 16 tiyang'anaso zinthu zambiri kuti ziyende direction yoti a Malawi apindule. Ena mwa ife amene timadalira business tapanga sacrifice ma business yathu kuonetsa kuti ngakhale business yathu itsike mmusi pang'ono koma munthu wina osaukitsitsa adzikwera pang'ono pa chuma. Ndino wa business. Ine ndino wa business. Business yanu si kuyenda pakati pano. Business yanga ikuyenda koma osati zimene uchitikira mudziwa kuti panopo dziko la Malawi economy is almost dead. Ine ndimadalira kwambiri forex kuti ndizigula ma spares za equipment yanga. Timapanga construction. Tili ndi equipment ya earth moving. Ma spares ambiri samapezeka ku Malawi kuno timakagula ku South Africa, ku America, mwinaso ku Europe. Timenera kukhala ndi forex. Forex ikusowa kuti tipeze. Official exchange rate panopo ya dollar ndi 1751. Koma kuti ukagule spare part pano kwene ukhani 4000 kwacha kuti ugule $1. Zinthu zikusokonekera chifukwa cha zimenezo panopo ma business ambiri akupanga shrink. Business yanga sinapangidwe spare. Kuti ndikuuzeni inuyo mmene zikuchitikira panopa mmene ndikulankhulamu. Mapezeka kuti tikakhala kuti machine apanga breakdown. Even kutatayala kuti ukagule tayala lina. You need to come up with a lot of kwacha. Panopo tayala limodzi la truck ngati matipa amene feti magwirisa ntchito 1,800,000 tayala limodzi. Koma utsogoleri wa fotokoza kuti sikuti mavuto amene mukwatchulawo abwera kamba ka iwo koma foti zinthu kunjako nakonso kwasintha. Akutchula za Cyclone Freddy, akutchula za nkhondo ya Ukraine ndi Russia. Zinthu zambiri zoti sizinachitike ku dziko kuno koma zachitika kunjako koma zalipanga affect ngati dziko la Malawi. Inu simugwirizana nazo. Nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia ikupanga affect kuno ku Malawi osapanga affect anthu ku Ukraine chifukwa chani. Mukumbuka poseda pa ku Ukraine atithandiza ife. Does that make sense? Yeah, ituwizeni niyo sinangakuteka. Ma cyclone koyamba uchitika ma cyclone sikuno. Kumachitika ma cyclone dziko lapansi. Maiko amapitilira umapanga progress ndi economy. Managers are supposed to be there to solve problems. Awali mbomawa akapitilira umango khani make excuse mwamoto akoze zinthu. Sapanga progress. Zinthu zikachitika anthu amene okhala pansi kuti zitizipanga cushion bwanji. Munthu akamuti ndi manager amene obwera ndi ma solutions. So pakali pano iwo ife tikupanga observe kuti nthawi zambiri anthu akamauza kuti sizikuyenda bwino. Akuchula nkhani ya nkhondo ya Ukraine. Akuchula nkhani ya COVID. Mu November 2023 ya International Monetary Fund inatela kuti yayi dziko la Malawi khangati chuma chanu kumeneko chamba kuyenda bwino. Anatipatsa ECF about 175 million US dollars. Atipatsako about 30,000. 30 million maybe. 30 million, 30 million US dollars. Kufikira pano tikumva kuti program ija yatha ndezo kambirana zikhale zikuchitika. Ena nkumati mwina dziko la Malawi limene likudutsa kale mu nyengo yowawa kumbali ya zachuma. Izi zikuolezeranso mwina moto wina. Inu mukuziona bwa? Well, in the first place anthu amene timapanga understand international economics. ECF ordinarily imaperekedwa kwa maiko amene akuvutika. Kufuna pange patch pena pake pamene pakuvuta. Sinkhani yoti tidalire. Tiwena udalira ifeyo thuta lathu. Osali chitsimikizo kuti chuma chathu chimayenda bwino nthawi imeneyi. Fama khangati lifari. Of course, kubweretsa kwa ECF kumene anachita IMF anapanga chifukwa choti anaona kuti kanthawi imeneyi chuma chambooneka kuti chiyenda bwino. Ndipo amaganiza kuti akapatsa mwayi umenewo ayipanga manage bwino. Koma tikumva ngakhale kuti sinawerenge report yo in detail. Tikumva kuti panopa sanayendese bwino chifukwa chake IMF aganiza zonena kuti achite cancel kukhale kopanda ECF.
zimene zachitika chifukwa choti iwo wakhumudwa and mmene ndikumvera nalina kuti sindinawerenge report akunena kuti adzachita soil review after elections. That means ngakhale iwo IMF ali ndi hope yoti boma lisintha chifukwa zinthu zowakanika. Osati ma conditions amene afuna aperekewo mwina sizitheka kwa panga implement pamene tikuandikiranso chisankho chimenechi. Ayi, nkhani yake simeneyo. Ndesaka nachula kuti tidzaona after election. Koma akubwera kudzapanga review. Aona kuti anthu amene ali mboma panopo zakaniko panga manage. Mofanana ndi mmene anagwirizirana nthawi imene amapasa mwayi umenewo. Akuganiza kuti mwina after 16 September kudzakhala kuti boma lasintha. Kudzakhala kuti boma lasintha kwabwera anthu otakhoza panga understand zimene tingachite kuti dziko lino lizipita patsogolo. Ndi muganiza kuti anthu amene kudzakhala ino ndi zipani zina za opposition. Zoona. Chabwino ndeti mafuna be mutatitambasulira chifukwa anthu andale nthawi zambiri makomedwa ndi umangodzudzula anzanu kuti sakuchita bwino. Koma kukupatsani nthawi kuti ayi talamulireni Malawi nkulepheranso kuchita zinthu. Akuti ndinu amodzi. Mayambanitsa Malawi koma kuseri kumamwera tili limodzi. Mwati UTM kupita chitsogolo. Mwakonza zotani. Mwacholapo mavuto angapo koma tifuna titamva ma solutions amene UTM yakonza pamene mukukonzekeranso za mkhirizano amene. Nkhani yotandale ndi ofanana ndi amodzi ine ndikugwirizana nanu. Koma paja ndinachita emphasize kwambiri kuti UTM kachake yosiyana ndi zipani zina. Ine ndakuza ndine wa business koma ndipanga nawo active politics. Cholinga chake chinali choti tipange blend nani career politician ngati ine mmene lilimu ndi ma politicians. Tigwire ntchito limodzi kuti tipange improve governance ya dziko lino. Nzosiyana kwambiri ndi mmene zili zipani zina zake zoti amapita mmene muja anthu andalo okha pasogolo kumangopanga zopondana. That's why mudzaona kuti kuchitika a lot of chaos mzipani zinazi even nthawi imene akupanga ma primaries. Chifukwa choti anthu ake chimene amaganizira kwambiri ndi ndale osatutukula dziko lino. If UTM we are different. Tikupanga zinthu zoti tithandizire kuti Amalawi apite patsogolo ndi moyo wawo. Ndifosiyana kwambiri. Nkhani ya ulamuliro ndi imene. Nkhani za chuma. Nkhani za chuma ndi imene yamanga nthenje kwambiri. Nkhani za chuma panopo ife tifuna kuti tionetsetse ife ngati muli ndi mwayi oti mumamvetsera za manifesto athu tikamanena o ngati muli ndi kope muyiwerenge bwinobwino. Tikuganizira kwambiri kuti sitingamangolima zinthu kuno ku Malawi. You know kuti economy ino kwambiri ndi agriculture. Tikamalima zinthu tionetsetse kuti zinthu zambiri kusogolo kuti ambuzi panga process stock. Last week ndali kuno ku Blantyre then ndinadzapita ku Chewa. I think inali Saturday ndikudutsa pa Lizulu ndapeza tomato ambiri otakhuzaza chitruck mwina cha 30 tani mwina soma truck awiri. Ndinagwira ndi mantha kuti tomato yako zonongeka fa yesa anali wakupya. Atsogolera kulephera kuganizira zonena kuti tikuyenda kubweresa machine yoti tizipanga process upanga kani zinthu ngati zimene kuti sonongeka. Utsogoleri wabwino umapanga manage anthu. Kuwapanga organize akamapanga zinthu. Anthu ambiri amene akuli matomato ja sanga thoko zipanga organize. Atsogolera bwino khana opasi kuwapanga organize. Kaya mupanga ma cooperatives ayike ndrama pamodzi. Nkukhala ndi equipment yoti khoza mapanga process ka factory ka kwazipanga process zimene zichi. Mukapanga choncho ndi kuti muonjezera shelf life ya tomato. Mamota zitayika tomato ja yesa khoza magulisidwa. Komanso tikhozopeza mwayi, tikhozopeza danga loti ma products a tomato tizapanga export kumapeza ku forex. Koma nthawi zambiri mutati muyime malo amene anthu amagulisira zinthu ngati zimene ja tomato. Mudzapeza kuti muli miulu ambirimbiri ya tomato kuti anthu ataya. Anthu amene achita zimene zijazo sangatukuke chifukwa zambiri zikutayika. Zimene zizatheka ndi ndalama zimene kuti muzizapereka maboma a dziko lino. Timamva nditu 5 billion 500 mafika nditha kumatuluka. Ndalama zake ndi zimenezo. Ndalama zake ndi zimenezo komanso anthu omukapanga group azipanga contribute. Nicho linga choti azikhani sense of ownership. Azipangira limodzi as a cooperative. Ife tingowapanga organize. Ku Malawi kuno tili ndi problem yoti anthu timalephera kugwira ntchito limodzi. Aliyense amakhala pa yekha. Kuti muyende maiko ngati mene uli Kenya, anthu amagwira ntchito limodzi andakupanga zinthu zikuluzikulu. Nthawi nake ndimaonera program ina yake ku Zambia, anthu ena ake anapanga they came together, anakhala limodzi nkupanga business yoweta nkhuku. They are doing very well. Koma kuti mudzipanga nokha simungakwanitse. Nchifukwa chake feyo ngati atsogoleri tikuona kuti kutsogolo kuno tikapatsidwa mwayi otsogolera dziko lino. Tiyambo panga organize anthu amene akuvutika m'midzimu kulima zinthu nkumasowa
ma market ausowa misika tiapanga manager anthu amene opanga organize kuti azigwira ntchito limodzi tiathandize opeza equipment yotakhuza panga set up ma factories tiyang'anenso investment yokwanira kuti tikhale ndi magetsi okwanira muno Malawi kuti adzipanga rani ma factory amenewo upanda uchita zimenezo zinthu zambiri tizingotaya si tomato eka ngakhale kachewere kunchewa anthu ambiri amalima kachewere wambiri amangonongeka chifukwa choti sirupanga process even sweet potatoes mmadziwa kuti noodles amene mmadya manyumbamu ngati spaghetti zimapangidwa ndi zinthu ngati mbatata kuno mbatata tikungozitaya zaonongeka tikuyenera kusintha maganizidwe ife amene sitikulima mbatatazo koma ndife atsogoleri tiapanga organize anthu amene akulima zinthu zimene zicha nicholinga choti tikazipanga process tipange ma spaghetti tikozomapanga packing kupanga ntchito zimene zitu kuti kulibe zikuchitika pakali pano tikukamba pano zikuchitika m'madera ena a dziko lino akupanga ma spaghetti ndi ndani kuno ku Malawi tanthuzani mwina titha kuyenda titha kupanga ulendo wina inu ndine tiyende tifufuze madera wena koma ndimafuna nene kuti ntchito ngati zimenezo zopangidwa support kapena kuthandizidwa ndi mabunga komanso maiko wena ndiye mwanjira ina munena kuti ayi tisiye kudalira thandizo la wena ngati dziko ndife tili nkuthekera kopanga chuma patokha mukunena choncho nthawi zambiri anthu pamudzi amene amadalira kuti wina akawathandiza amakhala anthu okhumudwa moyo wawo onse komanso tukuka sikungatheke thandizo likamabwera tililandire koma tisamadalira thandizo njifukwa yake ndikunena kuti nkhani ya IMF ngongole imene yachita collapse panoyi mwakamba kuti namba 2023 sichoncho tangopanga ku draw according to you although ine sinapange follow $30 million in 1.5 years. Do you really think the whole economy should be dancing to that kind of inflow yandrama? $30 million. Why not work hard, sweat, set up factories panga protect zinthu zimene zikuonongeka kuti zipanga ndrama tokha kunoko koma sakuti linali ngati khomo limene linatsegulanso makomo ena kuti mabungwe ndi mayiko atha kumathandiza dziko lino ndi ndalama zimathandizira kwambiri kuti pakapezeka that kind of flag from IMF ma organizations ambiri amakhala confidence ya mudziko ma economies kapena kuti mayiko amakhala ma rating osiyana-siyana angongole mmene IMF ananena kuti tikupasana extended credit facility anthu ambiri amene amabwerekesa ndrama kwa mayiko anadzakhala confidence pa ma rating amene tili ngati feyo Malawi rating yathu panopo as I'm talking the CCC. The best rating is AAA. CCC is junk. High risk. Ndiye kuti akamakupasani ngongole anthu amakhala kuopa kwambiri kuti kaya ndrama zathu zizatuluka koma IMF akangopanga decision ngakhale kuti ndino a high risk ma organization ene amakhala ndi confidence kugamba kuthandizana koma panopo mmene zachitikira pa 14 May kuti IMF anena kuti awa risk ikupita patsogolo ndiye anthu ambiri apanga hold ndrama zawo tizipezeka kuti kunoko tapanga safa because zachitika mofulumira pomwe 2023 yo mmene IMF amapanga izizo kukanakhala prudence kuboma kuyambo yang'anira chuma bwino nkuyambo kukhazikitsa zinthu zimene ndikunena pano kuti tiyambo thandiza kuti tigwire ntchito ndi manja athu tipange thukuta lathu nkukhazikitsa njira zoti zipanga ndrama tokha tikanakhala tapeza poponda koma tachedwa chifukwa kuti madalira kuti tili ndi extended credit facility mmene yachoka imene jayo anthu ena akapanga hold ndrama zawo tivutika nkhale fuel akhala problem yayikulu because it is so affordable musakhale amati prophet of doom lifuneni dziko lanu zabwino ine ndikukamba experience inali to minister wa energy nikudziwa zimene zimachitika nthawi imeneyo and nthawi yanga 13 months imene nali minister wa energy mafuta sana soepo sudi mavuto kunalibe mavuto amakhalapo koma ine ndimadziwa how to manage to make sure kuti zikanifika nthawi zonse ndimakumbuka tsiku lake kuti ndinapasidwa report yonena kuti petrol wangotsala masiku awiri I organized team yanga kuti tipange set up WhatsApp group tizipanga monitor what is happening komanso tipange make sure tipeze njira kuti fuel asata mmene ndimachoka nkuti masiku atachita increase to 80 timapanga manage osati kumangoyang'ana things don't happen they are made to happen ndiye pano ngakhale muli ku opposition mungalephere kuthandizira kuti ngakhale mukuyang'ana chisankho koma mutha kuthandizira kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino
takhati kulankhula nawo anthu amene ali in charge ya zimenezi koma sakumverani samamva. Of course ambiri tikamalankhula nawo amanena kuti achimwene anthu adale sakufuna kumva zimene kunena. Now iwowo chifukwa chofuna kusamala ntchito amangomvera zimene akunena andale. Pomwe nafe we are professionals sizingatheke kuti timvere chinthu cholakwika tiawuza andalewo kuti izizo zikupatsani mavuto kutsogolo. Chabwino nkhani ina ndiye kuti ikhale ya chisankho chifukwa bungwe la MEC lakhala likukangalika nalonso kuchita kalembera tikumva zipani zimene zili ku opposition kupereka madando kumeneko ochuluka kwa basi akuti is mathematic swabwino mayiko wenawa sizidayende kuno ku Malawi amene yativutanso kugwiritsa ntchito ngati UTM position yanu ndi yotani pa nkhani imene. No, so we are not necessarily taking a certain position because this machine is mathematic ndiyo titangoimva ndi chisankho ichicho kuti tiyambe kuchita judge tisanadziwe kuti zikhozo kuchitika ndi zotani tilakwitsa koma takhala ndi tcheru kuti ziyang'ana chifukwa mwina munamva kuti tinapempha kuti tofuna tipange audit tiyang'ane. Ndinu mmodzi mwa zipani zimene zija. Ndife mmodzi mwa zipani zimene timanena kuti tifuna kupanga audit koma kuti tingonena kuti ameki zimene mupanga mufuna mutibere opanda zifukwa zake zoveka bwino ndiye kuti tikungo taya nthawi. Koma kuti mukulephera kupereka zifukwa zogwira mtima kuti auditing iyo iteke nde ziteka. Audit ndi chinthu choti chimachitika nthawi zonse tikakhala tapanga registration ichi timenera kukhala pansi nkupanga audit. Panopo ifena amene tikudabwa iwo sakutipasa zifukwa zokwanira kutadzikana audit. Audit ndi nkhani yoti imapangika nthawi zonse. Ko mupanga bwanji lero chonsecho kuseko makhala mukukumana nawo ngati ameki mene ankakapanga procure kapena wakagula makina amenewo inuyo ndithu akuti ngati chipani mudawuzidwa ndithu tsatane lero nkumati katundu chowabwera sitikukhutitsidwa kuti katundu yagwira ntchito bwino. Sitimapanga audit tsiku loyamba timapanga audit zinthu zina zitachitika kuti tizipange follow. Nthawi yone upanga audit ndinoyo osati nthawi imene amabwera machine. Moti ma technicians anu akatswiri oona za makina amakonawo sakukhutitsidwa kuti katundu amene agwiritsidwe ntchito ngati simuunika ngati chipani. Tikapanda kuchita audit tikhala ifeyo ndi nkhawa zoti pali china chake chimene akubisa zimenezo zikhoza kupanga create problem yoti anthu sadzakhulupirira ma results ngakhale atakhala kuti ma results iwo tawina ndife opposition padzakhala anthu ena amene adzanyirike kuti nkutheka kuti anthu opposition aja amene azoona kuti mene oyang'ana nizofunikira kwambiri kuti khale pansi and shake hands kuti apa taonerana tonse amati mwamba uguluko fete kuti tionerane tonse bwinobwino nkugwirizana kuti mene zilimo palibe chodesa nkhawa tendipitilize. Ndi zipani zonse mukambirana nazo zija zili ndi maganizo ngati amenewo kapena ndi nokha ngati UTM. Tonse tili maganizo amenewo ndidziwanso kuti ngakhala MCB ali maganizo ngati amenewo koma pali china chake chimene mwina iwo akubisa kutadzikana. Nkhani ya ma violence kapena zipolowe zikuchitikanso pakati pano tangotsala ndithu ni miyezi yochepa kuti chisankhochi chichitike ena kumati pali nkhawa kuti mwina Malawi ali pa chiopsezo amene mukadaliraja kuti akakupatseni voti mukuateteza bwanji ngati zipani. Uteteza gulu lalikulu ngati limene jakhala nkhani yovuta kwambiri. Violence yo tuiwonadi kuti ilipo ndipo kumene ulowera kukuoneka kuti violence ikhoza kukhala yambiri koma ineyo ngati mmodzi mwatsogolera amene ndikupezeka ku opposition ndimalankhula ndatsogolera zipani zosiyanasiyana nikhoza kunena pano mosaopa munthu kuulula kuti ilipo nthawi imene ndinalembera ngakhale His Excellency APM Arthur Peter Mutharika nalembera kuwauza kuti tionetsetse kuti ife anthu athu tidzalankhula kuti zisachita nawo chifukwa amene angapange benefit ndi ma violence pakali pano Malawi muno ndanzathu amene ali mbomamo. Ifeyo sitikufuna violence, ife tikufuna kuti tichite zinthu zathu mwakama peaceful. Anthu akamapita kuchisankho adzapita asakuopa, anthu akamapanga kampeni apite ku kampeni mosaopa, aliyense apite kumene angafune ukachita kampeni. Ineyo panopo ndikulankhula kwambiri ndi anzanga amene ali ku opposition kuti IMCP already upita kulikonse kaya kunsanje akapange kampeni, apite kumpoto akapange kampeni, asangochita kampeni kuno ku Central Region. Ni democracy imene timakhulupirira kuti amene akuyenda kukhala patsogolo na amene ali ndi majority. Tikadulirana malire zimene zichitika. N'chifukwa chake tikulankhulana kuti violence isachitika, ndipo ine anzanga amene ali ku opposition ndimauza kuti ife tisakhala involved in violence, chifukwa violence ipindulira anzathuwa chifukwa choti alibe anthu otadza votere
pomwe ife tili ndi anthu adzalivotera tikuyenera kulankhula nawo tifike paliponse. Chabwino, timalize ndiye kuti ndi nkhani yokhudzana ndi mgwirizano wanu. Mafotokoza kuti zipani pafupifupi zisanu zimene pano mukugundana mitu kuti chisankho chikubwerachi mutenge mwati utsogoleri. Simukuyang'ana kuti mukhalenso ku opposition yani, mufuna kuti mukhale atsogoleri a Malawi. Ndiye ndimakamba kuti munachitapo mgwirizano ndi zipani zina mbuyomu pansi pa Tonse Alliance. Maphunziro kapena kuti lessons amene munaphunzira pa zimene zichi pamene tupita chitsogolo tukamba za 50+1 kuti mukhale ngati kuti mupatsidwa mwayi umenewo. Ndiye kuti zipanizo zikuona kuti zibweretse pamodzi mavoto ochuluka kwambiri. Ndi tingati phunziro lanji zimene munaphunzira kwambiri lalikulu limene mukufuna kuti ulendo uno pamene muchita mgwirizano umenewo musabwerezenso amati mphechepeche mwanjovu kodi sadutsamo kawiri. Nkhani yayikulu tu imene inapangitsa kuti mgwirizano umene mupanga refer umene tinachita 2020 upezeke kuti sunaende bwino wapanga collapse ndi greed. Anthu amene ali patsogolo anaganiza zonena kuti kukhala mtsogoleri akuyenera kumadira masuku pa mutu a Malawi. Mgwirizano umene tifuna upanga pano tifuna upanga mgwirizano osaganizira za chuma kumuganizira anthu. Ndipo tili nchikhulupiriro choti tikapanga mgwirizano umenewo uyenda bwino mpaka na 2030. Muyika misomali yotani kuti pasapezetse wina osokoneza mgwirizano umenewo? Tipanga involve anthu amene amadziwa za malamulo, tikamapanga draft agreement. Tipanga investigate ngati zili zotheka kuti tikhoza panga register that agreement bwino. Ine ndina wa business timapanga ma agreement ena ake kuti timakhoza kupanga register ku judiciary kuti patachitika china chake kutsogolo tikhoza panga reference. Nkhani ngati za ma properties timakhala ndi zinthu ngati zimene timatika caution ukapanda upanga register imakhoza kusagwira ntchito ngati pali nthawi yofuna kuti muchite implement imafunika mukapanga register. So mgwirizano umene titapange tifufuza kwanza athu amene amadziwa za mgwirizano ngati kuli koyenera ngati kuli kotheka kuti tipange register kuti chizadziwike kuti pali mgwirizano otere kuti tikhoza kupita nawo mu court. Mgwirizano umenewo mudzafotokozeranso Amalawi? Tipanga pa mtetete Amalawi akhala kudziwa osati mmene tinapangira 2020. 2020 tinakhulupirira kwambiri kuti amene tikukambirana nawo onse ali ncholinga choti awombole. Osati munali ndi mkwiyo chabe ndi chipani cha DPP kuti ayi tingwachotsawa zina zizoneka mtsogolo. Sunali mkwiyo koma tinali ndi chikhulupiriro choti a DPP nthawi imene chakusokoneza. Koma kunena chilungamo mukapita midzimu panopo mukhoza kuona nokha inuyo kuti Amalawi anali bwino zaka 5 zapitazo siyana imene ali panopo. Anali bwino economically zaka 5 zapitazo. Economically they were better than imene ali panopo. Ine ndimachokera Pompa pa Nambuma apa. Ndikapitako ndimakhani kukhetsa nsozi. Anthu akuvutika kwambiri usiyana ndi imene anali zaka 5 zapitazo. Ndiye mukumafotokozera amene mukukambirana nawo kuti ifeyo ngati mufuna kuti tikhale pa ubwezi izi ndizi zikuyenera kuti zichitike. Yes. Chabwino mwina tisanakwangule program athu kukhala ndi uthenga kwa Malawi timakamba kuti UTM ndi chipani chimene mafotokoza apa kuti si chaching'ono ya tikamakamba za zipani zikuluzikulu mdziko lino UTM ili mugulu mmene uthenga waukulu umene mungapatsa Malawi pakali pano ndi otani kuchokera ku UTM? Uthenga umene kapereke kwa Malawi kuchokera ku chipani cha UTM choti chipani cha UTM ndi chawo ife nangopatsidwa maudindo oti tikhoza mathandizira kuti chipani chiziyenda bwino kutsogolera koma eni yake ndi Malawi. Chifukwa chake ngakhale mgwirizano umene tikupanga tikulankhulaso ndi anthu ma levels onse CC NEC komanso ngakhale the people amene timaatcha kuti ndi ma delegates a convention amene tikulankhula nawonso kuti nawonso ayikepo maganizo awo. Zilipo zipani zina zimene mwazikanako mugwirizano umene zilipo zina zake zoti muthiukuzako pano? Ayi palibe chipani chimene chili ku opposition chimene tachikana mugwirizano. Koma pali zipani zina zoti sinapange convince kuti tigwira nawo ntchito limodzi. Koma tikulankhula nawo ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti pasanafike pa 16 September avomera aona kufunikira kwake kuti ombole Malawi. Cholamula sichida kufikire mponi? Ife ya UTM cholamula sichinatipeze. Chitakupezani? Akuluakulu ena mwina akhozoona ngati kuti akhoza kugwira ntchito ndi MCP pomwe ma supporters a UTM palibe olo mmodzi amene angafuna kugwira ntchito ndi MCP. Ndiye inu mutha kuletsa zimenezo kuti zisachitike?
amene angaletse tu kwambiri ndi ma followers ya UTM koma osati ifeyo fa ifeyo ndi fatsogole chabe koma ene yake chipanichi ndamene akhozotuza direction imene akufuna iwo pakali pano akunena monenesa kuti sakufuna kugwira ntchito ndi MCP akufuna kuti tigwire ntchito amene tili ku opposition chifukwa MCP aonesa mangawo kuti si anthu oti akugwira ntchito kufunira zabwino Amalawi. Nakudulani uthenga womaliza kwa Malawi. Uthenga wanga womaliza ndionena kuti Amalawi azindikire kuti chipani cha UTM ndicho khajo chimene chikufunitsitsa kuti tsiku lina nawonso adzapeze mtendere pa nkhani ya zofuna zawo manyumba mwawo. Pakali pano kuli anthu ena maka kuno ku Central Region, ine ndinochokera kuno Central Region, ndine mchewa 100%, amene ndimamva kuti angakonde kuvotera munthu wakwawo. Maganizo otero ndi olakwika. Si bwino kuti azilephera olipira school fees anawo chifukwa choti afuna kuthandiza munthu wina wake kuti sakuganizira za dziko lonse lino kuti aliyense azichita zopanga improve miyoyo yake just because munthu amachokera kwawo. Tikuyenera kupanga zinthu kumayang'ana patsogolo kuti ana athu adzapeze bwino kutsogolo kuno. Ndi chimene ndingauze Amalawi kuno ku Malawi. Cha UTM tithokoze kuti mnali nafe program athu ya lero. Zomwe kwambiri. Zabwino zonse kuchipani mwati simukayimira. Ine sinduyimira MP. Ine ndi kupanga plan kuti tionesesa kuti UTM yakula izakhale ngati mmene lili chama cha mapinduzi ku Tanzania. Osa mumadza kuti ku Malawi kuno almost zipani zonse ndi ma briefcase parties. Sinakhale ndi chipani chokhazikitsa amangona okana. Zomwe kwambiri. Ine ndi Franklin Mtambalika. Makoma nonse.